Tribunál absolve arguidu membru PCIC ho inisiál DS husi krime obstrusaun autoridade públiku. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Kinta lokraik ne'e, halo leitura akórdaun hodi deside absolve arguidu DS hanesan membru PCIC husi krime obstrusaun autoridade públiku ne'ebé akontese iha tinan 2024. Iha leitura akórdaun tribunál liuhusi juíza Ana Paula Fonseca, fundamenta katak tribunál haree ba produsaun provas, la iha prova ruma atu kondena arguidu, tanba ne'e absolve arguidu husi krime obstrusaun públiku. Juíza Ana Paula mós esplika kona-ba despaxu mandadu detensaun ba arguidu foin lalais ne'e, tanba tribunál atu asegura arguidu nia prezensa ba iha leitura akórdaun, tanba antes ne'e tribunál notifika arguidu atu partisipa iha leitura ba kazu ne'e, maibé arguidu la marka prezensa, nune'e tribunál hasai mandadu detensaun ida ba PNTL hodi halo kapturasaun ba arguidu. Tuir akuzasaun katak iha loron 14 fulan Juñu tinan 2024, ofendidu hala'o hela servisu iha Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, iha momentu ne'ebá ofendidu simu mensajen husi arguidu liuhusi WhatsApp, ho liafuan la di'ak, no arguidu to'o iha servisu fatin ko'alia ho lian maka'as, no bolu ofendidu atu tuku malu ho ofendidu, no tafui kaben ba ofendidu. Tanba ne'e Ministériu Públiku akuza arguidu hanesan autór materiál ba krime obstrusaun autoridade públiku, ne'ebé previstu iha artigu 243 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Antes ne'e arguidu hateten ba tribunál katak, nia manda duni mensajen ba ofendidu haruka atu hamoos story sira ne'ebé ofendidu tau iha mídia sosiál, tanba ofendidu sente hirus, tanba momentu ne'ebá iha mudansa ba kargu, ofendidu la satisfás, halo publikasaun iha mídia sosiál hodi insulta instituisaun, ho ida-ne'e arguidu fó hanoin ba iha ofendidu atu hamoos publikasaun ida-ne'e, maibé ikus mai mosu dezentendimentu. Ofendidu mós rekoñese katak nia tau duni story iha mídia sosiál Facebook, ho razaun tanba iha mudansa ba kargu, no ida-ne'e mak nia sente la di'ak hodi tau iha mídia sosiál. Ba kazu ne'e alegasaun Ministériu Públiku husu absolve, tanba la iha provas katak arguidu pratika krime obstrusaun autoridade públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.